Nou al kwi dizef, soufler, ek sousou, ek karot. Kouma nou fer tou sa la vinn ansam dan enn bon kari, chek sa. Premie step, zot les zot dizef bwi pandan 10 minit. Lerla, zot netway zot soufler, zot koup li koumsa, enn-enn sakenn. Lerla, zot met inpe delo bwi. Get bien, kouma zot delo fini sofe, zot pran zot soufler, zot met li tranpe inpe dan sa delo so la. Vwala, savedir zot met li koumsa, si ena kit pestisid, si li pou fini sorti dan sa delo so la. E anmemtan, si ena kit bebet, li pou fini mor ladan. Sa, se pa soufler dan mo zardin, koumsa nou fer li koumsa. Zot karot koumsa, e zot sousou koupe an kib. Get la pe fer nwar deor la. Ankor 6 er dimatin. Zot met zot karot ladan. Korek, lerla zot met enn tas delo. Li pou koumsa, li, zot pou bizin sousou la, li pou steam avek sa delo la. Met dan sa dife la, les soufler de kou mem ase. La, mo dizef finn fini bwi. Pran delo glase. Transfer zot dizef dan delo glase. Bon, delo glase ki arive, li ti deza so, nou met dan delo glase, li kontrakte dizef la, li pa pou kase ler zot plise. Tap li koumsa, ok? Zot tape. Enn ta kamarad ler bwi dizef, zot dizef fini kase. Alor, se sa le teknik pou anpes zot dizef kase. Ala. E devan zot, mo'nn fer dan 10 segonn, mo'nn resi fini plis enn dizef, li pa'nn kase, li pa'nn nanye. Gete la, tou nou dizef pa'nn kase, ok? Teknik la mars bien. Bon, aster zot sof enn tipe delwil. Sa se mo mama ti pe kwi koumsa, mo nana nani ti pe kwi koumsa. Zot met lef dan lwil, zis pou donn li enn kouler. Epi la, zot fer frir li. E la, zot vire. Ok? Zot gagn sa kouler la. Ok, kouma li gagn kolorasion koumsa, lef, zot tir li. Epi la, mo ef inn fini dore, nou apel sa ef dore. E la, mo legim inn soufle enn kou. Gete kouma vini andan. La, seki zot fer, zot tir tou zot karot ki ete anba, met dan delo glase. Pran zot karot refrwadi, enn pomdamour, trwa gous lay e trwa ti bout zinzam koumsa. Kraz li dan Moulinex. Gete la, kraz li. Zot pou gagn pes koumsa. Bon, dan zot karay, pe ena delwil, zot met zot pes. Pe bien rousi li avek saler karay la. Apre 3 minit, zot met zot delo. La nou les li bwi, zot fini met enn trwa kar par la karay, met zot disel. Gete la, sa sete mo soufler ki'nn tranpe dan delo so. Aster zot zet sa delo la, relav li. Fini zet delo la, la nou pou remet li, nou pou repase, nou pou lav li, nou pou rezet delo la avan. Get bien, kouma li koumans bwi, pran zot sousou dan tempo, transfer, met ladan. Bon, si zot kari pe monte koumsa, zot bes gaz la. La zot met zot ef dore ansam ar li. Ok, vwala. Bon, kan nou bizin met soufler la ladan la, non, nou bizin atann sa fini bwi omwin enn 5 minit, sa gou la fini la bien dan lasos la, lerla met soufler la. Sinon soufler la, li pou fini molko, li fini tro soft. Bon, aster zot tir sa bann form ki lao la. Sa, li pou donn zot lasos enn tipe amer, tir tou, zot zete. Aster zot transfer zot soufler dan lasos. Bon, gete la, nou les bwi 5 minit ankor. Bon, la seki mo pou fer, dernie step, mo pou kas enn zonn lef. Ok? Mo pou les sa zonn lef la, so gou, koumadir kase dan kari la. Ou konpran? Mo pou kraz li koumsa. Sa, se zis pou, koumadir, fer mo dizef rant dan lasos. So, les bwi 5 minit. Ebien, zot fer sa step la, apre 5 minit, zot lasos vinn bien zonn, ok? Lerla zot ena zis pou met zot kotomili, zwayon, ditin, ake zwayon, zot kari fini kwi. Ok, la, li la, get so outlook, tou bien korek. Gete la, soley inn fini sorti aster. Bon, la se konze lekol, kouma ariv 7 er, kari fini kwi kot mwa, manze fini kwi. Koumsa kapav gagn letan pran zanfan, amenn zot promne enn tigit. Se koumsa ki to kapav ekonomiz letan, gramatin boner. Yer aswar to fini met to linz sek, gramatin kouma to leve, to fini kwi to kari. 8 er, tou louvraz fini lakaz, to kapav pran to zanfan, kas enn poz bor lamer, amenn li zwe isi laba. Se koumsa ki zot pou fer management letan. Sa kari la, mo'nn finn kwi li, se enn kari alansienn. Nou mama, nou papa ti pe kwi frir dizef, ti kwi, gagn ankor pli bon pou manze. Mo espere to finn apresie sa ti teknik la. Keep la, ki follow nou, mo spesialis de gran group. Kwi li, seye, manze, goute, lerla to fer mwa kone. Ale, bye bye, ciao.